Azul fell-awen, aytmaten, taysetmatin, mreḥba yis-wen ɣer tedwilt-agi, aman, ɣer tedwilt-agi, asirem n wemdan. Ass-agi-ni, ad nelli awal n Sidi Ṛebbi, anda i d aɣ-d-inna ɣef yiwet n tmeṭṭut deg yiwet n tmurt n Samari, n Samariya. Tameṭṭut-agi-ni truḥ ad d-tagem deg uzal, deg yiwen n lbir, yeffeɣ ɣef taddart. Tamurt-nni semman-as Samariya, la Samarie, ar ass-agi-ni deg tmurt n Falesṭin tella. Win iruḥen ɣer tmurt n Falesṭin ad isɛeddi les vacances, ad d-iẓur tamurt, izmer ad yaf ar ass-agi-ni lbir anda i yemyager ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ akked tmeṭṭut-agi-ni. Taqsiṭ-agi-ni d taqsiṭ yeḍran, mačči d tamacahut, d ayen yeḍran. Tessebgan-aɣ-d kra n leḥwayeǧ yesɛan azal d ameqqran. Tamenzut, anda nruḥ deg lqaɛa, illa wegdud yettḥeqqiren agdud nniḍen. Yella wanda agdud irra iman-is yenwa netta axir yif agdud nniḍen. Anda truḥeḍ? Deg tmurt-nneɣ. Deg tmurt-nneɣ, ad tafeḍ awehrani iqqar-as nekk axir n wihenna, Leqbayel, nekkni s Leqbayel tuɣ lḥal ulac wi ɣ-yifen, nif akk merra imdanen yellan deg lqaɛa, wagi d ayen teẓram, d aqeṣṣer i ttqeṣṣireɣ, ɛla kulli ḥal, truḥeḍ ar Uqsenṭini, neɣ truḥeḍ ar Izdayriyen f Imerrukiyen, neɣ truḥeḍ ar tiqṣaḍ Iṛumyen, ayen xeddmen, tiqṣaḍ, les blagues-nsen ɣef Ibeljikiyen. Anda truḥeḍ, lḥaṣun, anda truḥeḍ, illa wegdud yettarran, yenwan, iẓer iman-is, yif agdud nniḍen. Tagi d tamenzut. U tis snat, aṭas n tmura anda tameṭṭut d tamkant tarṭayant akk-ya i tesɛa. Zemreɣ ad d-iniɣ akk-ya, ur tesɛi ara lqima. Ur tesɛi ara azal tmeṭṭut. Tameṭṭut, cfiɣ am ass-agi-ni, ɛeddan waḥid tura, waḥid n 15 n sna-agi-ni, yiwet n tikkelt deg Lezzayer, yiwen d amusnaw deg ddin, mačči d amasiḥi, yenna-d belli tameṭṭut d tamacint n dderya. Ha? Am akken yeɛni ad tessefrurex kan dderya, d wagi i d ccɣel-ines, lqima ur tesɛi ara. Neɣ akken tamkant n tmeṭṭut ar ɣur-neɣ, ur s-nefki ara tamkant, yeɛni, i tuklal, i testahel. Xaṭac lukan nṭel, yeɛni tidet, menhu i d aɣ-d-yurwen, d tameṭṭut i d aɣ-d-yurwen, ilaq ad s-nexdem lqima tameqqrant. Win ijewǧen, tameṭṭut tesɛa lqima tameqqrant mliḥ, mliḥ deg twacult. D nettat, d tameṭṭut i d aɣ-d-irebban. Ass-agi-ni, ɣas yella wergaz deg uxxam, menhu i d-ittrebbin dderya? D lxalat i d-ittrebbin. Irgazen, ma ixeddem, ixeddem, ur ixeddem ara, ad iruḥ ad isɛeddi lweqt-is deg lqahwa, ad iwet, ad yurar dduminu, tameṭṭut-nni meskint deg uxxam, ad tetmeḥḥen, ad texdem deg ṣṣbeḥ alamma d lɛaca. Ihi, timugert-agi-ni, gar ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ d tmeṭṭut-agi n Samariya, agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ iɛedda, iteddu ɣer tmurt n Urcalim, tamurt, tamdint n Lquds, iteddu ɣer dinna, iɛedda ɣef tmurt-agi-ni n Samariya. Iɛedda ɣef yiwen umkan, yella dinna lbir, lbir imi qqaren lbir n Yeɛqub. Ar ass-agi, akken i d-nniɣ, mazal-it lbir-nni yella. Inelmaden-is ruḥen ar temdint n Samari i wakken ad d-aɣen aɛwin, ad ččen deg ubrid. Ma yella d agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yettraǧu rrif n lbir-nni. Netta yeẓra d acu ara d-iḍrun, wamma yezmer tilaq ad iɛeddi ssinna daɣen am temdint-nni, am netta, am inelmaden-is. Meɛna, iḍfer, iḥaz-d iman-is, iruḥ, iruja-ten ɣer lbir-agi-nni. Ata truḥ-d yiwet tmeṭṭut. D azal. Deg uzal, am tmurt-nneɣ, imi ara d-yili yeḥma lḥal, yeɛni deg ṣṣif, deg unebdu, iḥemmu lḥal. Akken daɣen ula deg tmurt-agi n Falasṭin, d yiwen lḥal i nesɛa. Asmi i tt-iwala ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ tettɛemmir-d, tettagem-d aman deg lbir-nni, yenna-yas: "Efk-iyi-d ad sweɣ." Tameṭṭut-nni teɛqel-it-id belli netta mačči d asamari, lameɛna d uday. Agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d deg uẓar n Ibrahim, Ibrahim yusa-d ar Yisḥaq, Yisḥaq ar Yeɛqub, Yeɛqub ar tarwa-ines, yusa-d deg Yahuda. Agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ d uday. Neqbel-it neɣ ur t-neqbil ara, d agellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ d uday. Tufiḍ d acu ara nexdem? D mmi-s n Isṛayil. Tenna-yas: "Amek keččini yellan d uday, tessutreḍ-iyi-d i nekkini, d tameṭṭut n Samariya, ad d-fkeɣ ad tesweḍ?" Acuɣer? Xaṭerc, akken i d-nniɣ di tazwara, llan yegduden yettḥeqqiren widak nniḍen, le racisme. Tagini, yella wayagi, yella wayen nniḍen daɣen, yettḥeqqiren xaṭerc nekkini sɛiɣ ddin axir-ak. Ha? Ddin-inu yif ddin-inek. Ha? Yeɛni, am akken, yeɛni, d zzux, Ṛebbi-inu yugar Ṛebbi-inek. Tagi d tamenzut, u tis snat, d tameṭṭut. Tameṭṭut, akken i d-nniɣ daɣen di tazwara, aṭas n yegduden, aṭas n yegduden, les sociétés, les peuples, ur s-fkin ara azal i tmeṭṭut. Meɛna agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-yas azal ameqqran i tmeṭṭut-agi. Yenna-yas: "Amek? Yeɛni, efk-iyi-d ad sweɣ." Tamenzut, isuter-asen-tt i s-isutren. Wama imi ara tiliḍ iɛedda iḥma lḥal, d amsebrid i telliḍ, ur tufiḍ d acu ara txedmeḍ, winna ara d-ifken, nettat ara s-d-ifken ad isew. Imi ara zik-nni mi ara ttɛeddayen lɣaci deg taddart, ad d-iqqel deg lxedma, ad d-yerr azal, neɣ d amsebrid ad iteddu anda nniḍen, neɣ ixeddem, imi ara d-iɛeddi ɣef taddart, ad d-iḥbes, nettawi-yas-d ad isew aman. Tameṭṭut-nni tenna-yas: "Amek keččini yellan d uday, tessutreḍ-iyi-d i nekkini tasamarit, yerna d tameṭṭut?" Meɛna agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ikka-d nnig yegduden, ikka-d nnig lqiyem n wazalen yellan ɣur-neɣ. Di ddunit-agi merra, agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yekka-d nnig-s. Xaṭerc imi ara nṭil idlisen-agi nesɛa akka, les cultures nesɛa deg ddunit, d idlisen i yexdem bunadem, cwiṭ akka, cwiṭ akka, alamma bunadem yesɛa ayen amek i s-qqaren les coutumes akked les traditions. Meɛna agellid Sidna Ɛisa yekka-d nnig wayagi-nni. Yekka-d nnig tmeḥqranit ttḥeqqiren lɣaci. Yekka-d nnig, yesbeggen-d, yeɛni, belli netta mačči kan d ddin i d-yettawi, meɛna d tudert. Yenna-yas i tmeṭṭut-nni, yenna-yas: "Lukan gi teẓriḍ menhu i m-d-issutren ad s-d-tefkeḍ ad isew, d kemmini ara s-issutren, wa ad am-d-yefk aman ara yeqqlen d taɛwiṭ ur nettɣar ara di tudert-im." Teɛǧeb. Oh. Yerna d win tella teɛǧeb xaṭerc d argaz, xaṭerc d uday, d argaz, issuter-as-d, u tura yerna-yas-d ayen nniḍen. Amek? Ur tesɛiḍ la tamrart, ur tesɛiḍ kra, lbir lqay, s wacu s ara d-tagmeḍ? Yekker-d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas: "Aman i d-ttakeɣ nekkini, ttuɣalen d taɛwint idewmen." D taɛwint idewmen. Tekker-d tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "Ihi ma yella akkagini, efk-iyi-d aman-agi. Efk-iyi-d aman ad sweɣ. Fiḥel ma qqleɣ-d ar dagini. Fiḥel ma ttazzaleɣ-d ar dagini deg uzal ad ruḥeɣ ad agmeɣ." Yekker-d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas: "Ruḥ ɣer-as-d i urgaz-im. Ruḥ awi-d argaz-im ar dagini, ad hedreɣ d yid-s." Tɛedda tenna-yas: "Ur sɛiɣ ara argaz." Yenna-yas: "D tidet i d-tenniḍ, ur tesɛiḍ ara argaz, xaṭerc win argaz i tuɣeḍ tura, argaz i wi tettɛiceḍ tura, d argaz wis xemsa. Xemsa, tuɣ xemsa yergazen. Imezwura, ɛla kulli ḥal, ɛeddan, win d wi tettidir tura, mačči d argaz n ccreɛ, d acerɛi." I tekker tettewḥed, tenna-yas: "Amek akka tura?" Tettewḥed deg-s, ma tenna-yas: "Ad twaliɣ belli keččini d nnbi. ttwaliɣ belli keččini d nnbi, xaṭer tenniḍ-iyi-d ayen yellan di, ayen yeffren di tudert-iw. Aṭas ur neɛlim ara yes keččini, ur k-ssineɣ, ur yi-tessineḍ. Teẓriḍ d acu i yellan di tudert-iw? Yekker-d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas: "Kunwi s Isamariyen tɛebdem Ṛebbi deg udrar-agi." Yenna-yas: "Nekni s Wudayen, d tidet, neɛbed Ṛebbi, yefka-yaɣ-d Ṛebbi tamusni, kunwi ur tessinem ara." Yenna-yas: "Sidi Ṛebbi yesbeggen-d awal-is, tacerɛit-ines, Udayen ɛebden Ṛebbi, xaṭer yefka-yasen-d Ṛebbi tacerɛit-ines." Yenna-yas: "Meɛna ad d-yas wass, watan yusa-d wass-agi-nni, d ass-agi, wid iɛebden Sidi Ṛebbi ad t-ɛebden s tidet akked ṛṛuḥ." Tettwaḥed akk ya tmeṭṭut-nni. Tenna-yas: "Ẓriɣ belli qqaren-aɣ-d belli ad d-yas Lmasiḥ." Yekker-d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas: "D nekk i d Lmasiḥ, nekkini i m-d-iheddren." Tameṭṭut-nni tuɣal tumen. Tumen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. S lferḥ-ines tuzzel ar taddart. S lferḥ-ines teɣra-yasen i yimesdurar, at taddart, i yimezdaɣ n taddart: "Arwaḥet ad teẓrem Lmasiḥ." Ruḥen-d ar ɣur-s, ruḥen-d ar ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, slan-as, ihder-asen f tgelda n Sidi Ṛebbi, ihder-asen ɣef Sidi Ṛebbi, ibeccer-iten s lxir, umnen. Qqlen nnan-as i tmeṭṭut-nni, nnan-as: "Ur numin ara, xaṭer numen asmi d aɣ-d-teḥkiḍ akka." Yenna-yas: "Tura lamana-nneɣ nekni, mačči f wayen i d aɣ-d-teḥkiḍ, lameɛna f wayen i d as-nesla, netta s yimi-s i d aɣ-d-inna." Imi ara nṭil dagini, aytmaten, taysetmatin, leḥbab, imi ara nṭil dagini Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tameṭṭut-agini i tɣunza ddunit, tameṭṭut-agini i tɣunza taddart, tameṭṭut-agini ur nesɛi ara azal, ur nesɛi ara lqima di taddart, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-yas lqima, yefka-yas azal d ameqqran. Acuɣer? Xaṭer ula d nettat d amdan. Ula d nettat tusa-d deg Adem akked Ḥewwa. Ula d nettat tella tzeddi d lɣaci merra n ddunit. Tzeddi d yid-neɣ akkit. Tagi d tamenzut. Tis snat, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur yessul ara ddin n Wudayen nnig widak nniḍen. Lameɛna yefka-yaɣ-d abrid, yesbeggen-aɣ-d abrid ajdid ɣer Sidi Ṛebbi. Mačči s tcerɛit i s ara neḍfer Sidi Ṛebbi, lameɛna ad t-neḍfer Sidi Ṛebbi, ad t-neḍfer s liman. Xaṭer d netta i d aɣ-d-irran, i d aɣ-d-ikksen deg ṭṭlam, yerra-yaɣ-d ar tafat. Ssarameɣ deg Sidi Ṛebbi ihder-awen-d. Ssarameɣ Ṛebbi yessiweḍ-aken-id lexbar belli iḥubb-iken akken tebɣuḍ tiliḍ. Iḥubb-ik Sidi Ṛebbi, iḥubb-ikem Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ar tedwilt nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi. Amin.